Wangalizi watukufu na wavulishizi, mabwana mamwenye, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Riwaswili wakati muhimu ya wasuhuja rike na wanyu harimwa mpango Za Leo Ntrini, mpango ikao wasupare furswa rihadisi na wanyu, wasupare furswa rimweleshiani mada ikao ndezalikianao na wakati, na wasi risimvoshilani marahaba, haivo ikao wanyu uka wengi ne mtsanganyiha wadzima na wasi harimwa mpango Za Leo Ntrini. Zinuktwa za leo zilio muhimu rizilague handrani, risirenge ushabaha unu rirongodze madhwamana wa zi service, na zi idara, na zi direction, na zi ministère, riwambie yamba ntsi yatru namna rienshiwo, lazima ni rivuemo ne izi ntsi za wanyawe. Ntsi yatru namna rienshiwo, ilazima ni rikopee zo zilio ha wanyawe. Ntsi yatru namna rienshiwo, ilazima ni rivuemo na ya malezi ya wanyawe. Ntsi yatru namna rilio, ilazima ni rike na mitsankandro yangina. Watukufu, leo mtru sikitiha, harimwa ntsi rarenga uhuru zaidi ya maha 48. Leo ramongalia inamna intsi ilio na inamna madhwamana wajihabilio ha hutsaha amba wasitsaha ntsi ibasauhe. Untsi nde mpango wa handa nukutwa indra hilagua. Be yo sikitisha na ika leo ungia harimwa biro harimwa intsi yatru, wende upara amba bironi vavo wangia vwa masecrétaire, vwa wantru wa biro walio amba wao nde walahikiwo wantru. Ba wamondo para ziswifa za masecrétaire wao namna ilio amba nde wajirongodzao, namna warengao wantru wawajiliao, namna warengao wantru ikao nde wangiao mabiro, mtru taabiha. Mtru taabiha watukufu, maana mtru maizi Maore, leo kusijua amba vani walazimwani ahulahiki biro ndedeni. Mtru alazimwani ahulahiki biro ndedeni, wakati kamba una haja, una mihima, una ntrongo ya usonga, be ukusudi usenda harimwa biro, ima la mairie, ima direction, ima ministère. Wondo para amba ula lazimwani ahukaribise ahuvulishie, ta kasina haja na wawe. Ata bonjour, ile wantru warongoa wazungu rongoa bonjour, waye huvayo, ahurongodze, ahukaribise. Kinyume, wahenda harimwa zintsi za wanyawe, ungia harimwa biro, umpara usecrétaire, hala hurengao, ahukaribisa, ahudzisa masuala, ahuhentsi, ata ujipara amba wawe mengoni mwa mwanadamu wangia harimwa biro. Ba lini ntsi yatru nde itsobadilihao? Lini ntsi yatru nde itsoshenkedzao za wanyawe? Lini ntsi yatru nde itsokao na swifa mengoni mwa ziswifa? Mana vanu wakati mwengi mtru ujoenda harimwa biro, mba usimtsaha directeur, usimtsaha ministre, usitsaha ntrongo. Be namna warengwa, namna wakaribisiwa, namna wavulishiwa, ata introngo yaho ile. Yani kageli koipara be iroho yo ujiviwa mbane, tsende tsipara mwanadamu anivulishia, tsende tsipara mwanadamu anirenge fete, tsipara mwanadamu anielewa. Lau kana introngo yaho ile, kwapara mtru, koipara namna wakoetsashia. Be hale wangia ureme mlongo, upara mtru ahukaribisa, ureme mlongo, upara mtru ahuvulishia. Yani ihaja ile ulio nayo, iroho yaho imakiniha. Be leo wakati mwengi tsena Wakomori na mkeradhi walatsi utsozofu wa adabu. Be mabiro ndringia urangu harimwa zila mairie, harimwa zidirection za zila douane, direction za enseignement, impôt, tsidzangu ministère, tsidzangu dihavi, yani zibiro zizo leo wahingia. Yani mtru taabiha ujipara amba wawe kushintru kashina mana. Yani ujipara Maore, ta mtru ona Maore, be mana yangu wami ntrini. Vavo risimia wanyu wantru ikamba nde madhwamana wa ziservice, madirecteur, maministre, mamera, ntrongo ya handra itsobadiliwo émergence ini Rais Azali habiliwo, tsi nde huunda lapitali, tsi nde hukana mavare. Zizo mihima ilindrawe daula, be émergence ya handra nde ya malezi ya intsi ini. Émergence ya handra de libumbuo la intsi ini libadilihe. Émergence ya handra de ya mastaha ya intsi ini yaparuhane. Mranya mtiti ahingia vahanu adjipara mba wo mwanadamu. Na ika kojo humia, na ika kana haja, na ika kojo dzisa ntrongo, be kavwasi itso badilio intsi ini émergence. Tsi de rahimo rongoa amba ritsaha rike na matra, ritsaha rike na mwenge. Zo de uzo, yo mihima ya ntsi, be karitsojua rakana zitrongo zo na umwanadamu waye waye. Iswifa ya umwanadamu uyo uyo kayabadilia. Mana na ika lo asenda lapitali. Be haendro para lapitali angia apara mba ule alazimu ana mrenge u infirmier au salle d'accueil au tsi dzangu de havi, urgence, wantru walio vavo taka wasi considérer mba ule mwanadamu mwadede aja. Ni de hale rienshiwo. Leo wahenda urgence lapitali wenge harimwa zi salle d'accueil. Usondro para mba mtru ula lazima na mwangalie mwade. Taka sina tana haja amtia mba mwangalie mba ule mwanadamu damjidia. Vavo karisirenga harimwa zi bureau zontsi pia ringia. Vavo leo ne karisilaguwa émergence. Mavwamana, msihabili émergence. Émergence ya handra de hubadili ya mabumbuo ya intsi yatru yini. Be leo usirenga mfano. Uhimi, una haja. Ungia harimwa bureau, wende la douane. Mathalan, usenda la douane. Una haja. Be la douane hule waingia harimwa vahanu zimpesa zilio, utsorengwa ha sheo na sheo lila. Be waingia i direction utsaha mba lazima ni umone directeur. Usondro wapara mba u secrétaire au secrétrice alio vavo. Mana wakati mengi woka ma secrétrice. Bana ikana ika huva bonjour yo bahati da huva. Na ika huva bonjour, yo bahati da huva. Ba lini ntsi yatru yini de itso badili hao rishenkedze imitsankandro ya hawanyawe? Lini ntsi yatru yini de itso rao i émergence ihabiliwao? Mavwamana we ntsi yatru. Mavwamana we ntsi yatru. Émergence, na yandrise harimwa ya malezi, na ya mabumbuo, na zitabia, na ziahalaki rilio nazo. Be karitsojua rakana majumba, rakana lapitali, rakana tsi dzangu ntrini, na ya mabumbuo rilio nayo, yabaki de ya rangu 1900. Mastaajabu, labda mkinishidzia ma secrétaire walio ma bureau, wao uona mba vale vwahija mtru, labda mkinishidzia mtru ula aja mana atsa mtru hazini la, tsi de halo. Tsi de halo, simrongodzani leo, na ikazi nirongoao mavwamana, ma ministre, ma directeur, ma chef de service, mutsosikia, na mfanye tabuhithi, mfanye jitihadi, mbadili, musomese, mweledze wantru ikao amba ni de mwahentsiwo mabironi, wantru ikao de walio wakaribisia maranya, mana vwa mtru atsojua aja mba sutsaha mba na haja, vwa mtru atsojua aja mba ni avingi makaratasi asitsaha mwana ntrongo, vwa mtru itsojua ika mba ni atsaha information, vwa mtru itsojua ika mba ni aja bureau vale, kasina tana ntrongo aijua be aja apara maeledze yo adzisa ntrongo fulani, au apara hali fulani arengwa, atahilawa vale, atsonda arongwa mba hakika bureau ya mtru fulani, bureau ya hali fulani, iyo namna fulani. Vavo kara, yani vavo rijimlisa pia zi service, rahindra pia relagua zi mahakama, ringia, ringia, ringia. Vavo rijimlisa pia zi service. Vavo mavwamana risamini amba ntsi yatru ya handra de ya malezi, ya handra de ya mastaha, risipuana sheo, ritukuzana, ristahiana. Be sikamba vwasija mtru harimwa bureau. Tsojua ika mba o secrétaire kusi mdru amba ule mtru ntrini, imma ule ministre, imma ule directeur, imma ule mlozi, imma ule bahazazi, imma ule tajiri, imma ule fukara. Be aja bureau, be hali wamrenga. Atahilawa vale atsonda to ati amba tsingia bureau fulani, tsono hali fulani, alhamdulillah, mtru alio vale, mastaha yahe kadha, hali yahe kadha. Be atsojua aja wangali, aje bureau vale, aja apara mba ne, hale wamrenga, alawa, ata meso, ojo djipara mba mtru ule, namna wamrenga. Na vale ule mtru ule amba ne, atsojua huve hukuma. Mtru ule namna wamrenga, meso atsojua aja huve hukuma. Vavo inukutwa ini watukufu mavwamana rivirilia, mana introngo ini irenge nguvu, harimwa zi service na harimwa zi direction. Leo introngo ini irenge jarada, amba ne leo harimwa zi service na zi direction, ne mikabala ringiao, zi accueil zilio mauvaise accueil. Milahikio mi. Vavo mavwamana na msomese. Mavwamana na mwambie wantru mwahentsiwo. Mavwamana na mwambie wantru walio mabironi hanyu. Mavwamana na mwambie wantru ikao amba ni de walio amba wao, wavavo, wambeni surwa ndjema, wambeni swifa ndjema. Be sikamba ne leo mabironi wantru wangiao, mikabala wantru wavirao, neka de harimwa zi la mairie, neka de harimwa zi direction, neka de harimwa zi ministère, wanadamu wasirengwa zintru zidhalalifu. Zintru kazina maana, na wo wanadamu. Leo neka wao wa secrétaire harumwa biro, wawe tsi de wahanda waka vavo, be ukavu kana mnya wangina, vutsuja na mnya wangina, na vavo ulio vavo ujua amba vavo walio ujuhao, na leo wole wamba nindo mrenga onayi, kusijua imeso na mnatso jao, vavo na mnyelewa amba zo mfanyao leo, zizo kazisi vasurwa njema intsi yatru, zizo msivunguwa intsi yatru, zizo msidhalalishe intsi yatru, na asira mino amba yayo tsi de ya malezi mwapara, harimwa zidikole mwavira. Iyo de tsi de malezi, na neka leo hentsi wa secrétaire, au hentsi wa mtru wa ukaribisa mtru, vavo kaisanyisa amba vavo de omwiso wa dunia, be na mjua amba nezo mfanyao, kazisi vapita jema intsi yatru, na vavo msidhalalisha intsi, msidhalalisha intsi. Watukufu, nukutwa ya vili, risifereshea isirikali ya Komori, haswa e ministeri ya iswiha, ha zijitihadi ikao de muzifanyao, ha hutsaha rike wanono. Rienshi kiasi ya maha, lopitali ya Hombo Mtsamdu Ndzuwani, yenshi udziro wa radio. Yenshi udziro wa radio hata itsongesa maranya wa Komori wa Ndzuwani wayenshi udziro. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ha mshirikiano mema na wananyatru mabayori, wananyatru wasaidia wentsi, na e ministeri ya iswiha na idaula. Wende mbio. Wende mbio hata vwatiwa radio ya nyumeni, ya swifa amba iyo raha harimwa e Komori kayaka. Wende mbio madhwamana hata vwatiwa groupe électrogène ya huruhusu amba iradio iyo lijumba ulo ulo, umwenge wenda ovavo usenda indépendant, kawasurumia moro wa Sonelec. Mastaajabu, kiasi ya zijitihadi zafanyiwa. Kiasi ya zijitihadi zafanyiwa, rahimo jo pararikia amba iradio ya radio usikitisha. Nike iradio namna ijitihadi sirikali waifanya, na mapartenaire wasifanya, na zijitihadi zafanywa amba iradio ike radio, rahimo jo kiafikia amba iradio zi. Vavo na raledzewa, maranya waeledzewa. Lini sumu? Au itsoka mba ntrini? Na ika leo intsi isitsaha yende jarada, karishinda rafanya mwaha. Ramojo kiarikia amba iradio ya zi. Za ushangadza. Karisifanya matalazuzi harimwa inukutwa iyo be usikitisha. Usikitisha na ika leo, namna leo ya madhwamana wa ilapitali, madhwamana wa iministeri, madhwamana mapartenaire, iministeri uyo sirikali, wende mbio hata ripare radio ilo amba isijibu ya mahutajio ya maranya nirike na radio ya swifa. Kayapara ikafu na inuni risikia ntrongo zangina. Raha karisifanya matalazuzi harimwa inukutwa iyo. Karisifanya matalazuzi. Be risimia amba msikinie intsi, msikinie zimali za idaula, muvwerehe intsi, mwelewa amba madhwamana wasenda mbio utsaha wasahilishe zahaja za maranya. Vavo na hika, wanyu ikao de mwalazimwani msaidie rangu directeur, msaidie ministère. Dejo kawamba karapara ikafu na inuni, vavo aina heli, litima la intsi ini raha kalisi. Litima la intsi ini raha kalisi, mana narifanye mezi 4, narifanye 6, narifanye mwaha, ivo rikie ntrongo yangina. Be raha karafanya ta mezi 3, raha kayatsimu. Kayatsimu. Silisha inukutwa yo vavo, mana karisitsaha rifanye matalazuzi raha, ritsoregeana na wanyu, be raha harimwa hudunga zintrongo ha ulutufi. Nukutwa ya vili, ya raru watukufu harimwa mpango watru, risimia haswa tande madhwamana wa ibiashara na ihifadhi itundao zibiashara na madhwamana wa ONICOR. Iyahowa ya vo zuzi, meso yahowa, vubuliwa ntsohole, conteneur zapara 96. Baanda ravitsa mezi vani yamba taabu ya ntsohole de yarema intsi, haswa ishisiwa sha Ndzuwani. Ata vwakotsaha vwangie fitina harumwa intsi. Vwakotsaha vwangie fitina, va wantru waenda ata wangia harumwa ntrongo zila za hutsongesa amba watsojua watia fitina harumwa intsi ini, ha sababu ya intsohole ini. Risiferesheya risitosa madhwamana, ha zijitihadi mwasifanya, ata intsohole yatolwa, maraiya waipara. Be harumwa tabuhithi madhwamana wa ONICOR. Rimiyao ya macommerçant mlishe, be ntrongo yo kaika tayapua mwa. Mlidzi wa intsohole, mwiudze mlidze ya maraiya, harala 2300 neka tsalatsiha. Intsohole iyo rangu siku yatolwa, wavolwa gari, au dzunusu ya gari, wavolwa magari maili, au dzunusu ya gari, wavolwa magari mararu, au dzunusu ya gari. Macommerçant. Tsika tsirongoa mpango wavira vo zuzi, be leo ntsirege animie madhwamana wa ONICOR na wa service des prix. Na mfanye tabuhithi. Muone macommerçant mwawalidza intsohole. Mba kweli ntsohole mwalidza yo waiudzu. Harumwa tabuhithi rilio nazo, yo tsi de yatru hazi, be yo hazi yanyu wanyu ONICOR ne service des prix. Be harumwa tabuhithi za shiutangazaji. Ntsohole iyo macommerçant mwava yo kawaiudza. Tsena tsina ushahidifu. Yo tsi de yangu hazi, be tsina ushahidifu aivo ikao wa mraiya. Ntsohole kayaudzwa. Macommerçant waitia harumwa zinyumba zao, vata waitowa harumwa zimagasin, wahentso entsohole, itransferewa harumwa magasin zilo amba zizo tsi de zimagasin zao wahentso entsohole. Tsina ushahidifu ya zinini laguo vanu. Madhwamana wa ONICOR na service des prix, zinini laguo vani mdukua, tsina ushahidifu. Ntsohole itolwa isailishe ya maesha ya maraiya. Ntsohole itolwa ivungudze udziro wa maraiya maesha waenshio. Ntsohole itolwa ha thamani ya utsongesa mtru mtiti. Djavo kana ithamani ilio leo maraiya wengi kawasi ikubali. Mana ya hali. Nazo de zikweli. Be ta impavi iyo ya zirala 2300 au 400, tsisijua. Leo ikamba intsohole kusiiona, ne yatolwa. Leo ikamba intsohole idzamisiwa va wantru waihentsi, walinde au wasiiudza, mana ra harumwa tabuhithi na zinini laguo vani, tsina uhakikifu. Be yo tsi de yatru hazi, yo hazi yanyu wanyu service des prix, yo hazi yanyu wanyu ONICOR. Mwende mwatsahe wantru mwava intsohole, ntsohole msiiudza jeje, ntsohole mwiudzu jeje, ntsohole itolwa, ikomo, ya vavo, mana mrambi yamba ntsohole ini yaja vani, itsorivinga harumwa mda fulani. Zini de rambilwazo, rifanya mpango na mtru arongolwao Smaila Kambi, dhwamana, mengoni mwa madhwamana wa ONICOR, arihakikisha ma ntsohole ini ri ibuliwao. Yo ika de mfumo tsano ukuu, risheliwao iyahowa ntsohole yakobuliwa. Arihakikisha zini rilaguo vani. Ba ifanya mba ta intsohole itolwa iyahowa. Asubuhi ya 8 heures, ta upara 10 heures. Raipara 14 heures, hwenda 17 heures. Kavwasina mtru aona ontsohole vanu vatsoka vontsi. Kweli rika harumwa taabu, rienshi harumwa udziro, rika harumwa crise ya ntsohole, waraiya wakana ndza, wakotsaha ntsohole wale. Basi ikamba ntsohole itolwa iyahowa asubuhi, taipara mtsana ikomo. Vavo raishiwa idjimwa ONICOR aja continuer utowa ntsohole. Ntsohole iyo leo maraiya wahizinga, ta kusiiona mba ya de haji. Kinyume na ikao para mtru asihulidzayo, asihulidzayo hadhu na thamani. Abuza hambi ama wamtsisina. Unu mwa ntsohole nakavolwa imwashiteku, de nakavolwa ivani mwashiteku. Na vavo wali wavolwa magari ya para manne, vawavolwa maili, vawavolwa mararu, vawavolwa zaidi ya vavo. Wanyu madhwamana na mtafadhwali. Wananyatru macommerçant, wananyatru mabazazi. Tia riali. Tria riali 2, tria riali 5. Be leo zihalatu izo pia sibuza de havi? Sirikali. Sirikali. ONICOR. Mana ntrini? Mlishi. Mlishi, wantru wasudza lwashinda na lwa thamani. Vavo maraiya, watsori hali jukumu de wanyu madhwamana. Vavo leo namwende mbio madhwamana, nasi rizirongoa harumwa mpango vani. Mba udziro unu wantru wauzidishao, de makomersa wanyu muwavao intsohole. Mana wao ndo wavolao intsohole, wairenge waibalilia harumwa zinyumba zao, walindi intsohole ifanya mwana muda mwa retard, wadzama wahitowa hahuiudza dhu na thamani. Musidala mba vo zirika vani ntsohole, kilo ikende tepara 1000 francs, riali 500. Na wantru wakana zitsohole zo, yo kala Farantsa, yo kala Marekani, wala kala Bushini, de uyo uyo intsohole ini yaka vani, de yakana wantru watsitsa, wahentsi, wakoudza, ha inamna wakoshinda, ne inamna wako thamani. Madhwamana wananya makomersa, namkena tima na intsi yanyu. Namsikinye zi ahali zanyu. Namvwere intsi yanyu. Mana zini mfanyao kasalikiana na Uislamu watru. Mtru Islamu alazimu ana saidie mwanyahe Islamu. Mtru Islamu lazimu ana avendze mwanyahe Islamu. Bia imojo kambani mustsaha utajiri wa halala hafla. Mustsaha utajiri wa halala hafla. Haina heli, tsi de namna iyo. Kale ovolwa intsohole riali 2100. Mwambilwa mwiudze riali 2500. Au muvolwa riali 2000. Na mudze riali 2300. Baanda ya heya. Mana msiraisi leo mtru mtiti namna nno intsohole. Asilia. Asilia. Ithamanini leo maraiya wayenshio. Be haivo ikamba rasa. Wantru wa harumwa wakati unu, baka ridungu ta iyo yatolwa, mba de yatolwa na lishirika. Radunga ne maraiya wajua waipara. Be ikamba ari ntsohole itolwa alfajiri tare para dhuhuri, kusiwona vahano, vavo risimia madhwamana wa i ONICOR, madhwamana wa i biashara. Vani ihodzao maraiya, madhwamana orege arungamba, namwende mwashitaki, senda mushitaki dedeni. Namwende mwambie gendarmerie, msenda mwamwambie dedeni. Wo magendarme ndo waudzao ntsohole. Wo wantru wa ONICOR ndo waudzao ntsohole. Ndi wowo, basi wasi senda mushitaki dedeni. Wasi ra mushitaki dedeni. Raiya senda mushitaki dedeni. Mwaimongalia wantru waudzao ntsohole iyo watukufu madhwamana. Wo tsi wantru waomba, wo, be wo mamilitaire ndo walio na magasin za ntsohole. Wo wantru wa ONICOR de walio na ntsohole wazudzao. Basi wasi senda mushitaki de wai mtru ula lazimu afanye ibiashara aike njema. Na rahendo mushtaki, au rende rimtowa laporo. De waye, tsina dajo himaro, ngwamba basi mshoni jishtaki de wami. Mana de wao wao, wantru wao de wao wao. Vavo namtafadhali madhwamana. Wainde mwalazimwani msahilishe ya maesha ya maraiya. Msahilishe ya maesha ya maraiya. Bisi kamba uraiya kana umwenge. Uraiya kana ya maji. Uraiya kana itelefoni. Uraiya kana ishahula. Vani mraiya mkomori atsoishi de ivi hahe. Amba iyo de uyo. Na apare ya maji yake mema. Na apare umwenge nga ike mwema. Kasipara itsohole, be na apare umwenge. Alale ha nafasi. Kasipara umwenge, be na apare telefoni. Be mraiya mkomori ya maesha yahe yabaki amba maesha ya mkomori yaye madziro rangu asubuhi. Maesha ya mkomori yabaki amba madziro rangu asubuhi. Tsi de ihula, ihula tamu. Tsi de umwenge, umwenge tamu. Tsi de ya maji, ya maji tamu. Tsi de ya maesha, ya maesha tamu. Vavo lini mkomori datsolawa harumwa tamu? Lini? Na kena ntrongo moja amba iyo hahe. Asijua djambe amba ne nga ini ya hairi. Ini ya njema. Hamwiso watukufu, risienshi udziro wa uwade wa kolera. Rimia maraiya, rimwambe namba uwade wa kolera wa vavo kawalawa. Uwade wa kolera wa vavo ustambisha wantru. Uwade wa kolera roho silawa mana ta upara lirazini, vwa mabavu yalio amba rasaka wasi amina amba ini kolera. Haswa harumwa ishisiwa sha Ndzuwani, harumwa lijera la Icuvette, hususwani harumwa umuji watru wa Dindri. Rimie wananyatru walio harumwa umuji na libavu la Dindri. Rimwambieni huka risibaki na zinyambo. Risibaki na ziari. Unu uwade na uwade wo uwade. Risimia wadzade wananya mafundi yatru. Muji wa Dindri mengoni mwa imiji ya tarehi. Muji wa Dindri mengoni mwa imiji ya swifa. Muji wa Dindri mengoni mwa imiji ilio na wana wasoma. Be rimmianiwo. Unu wade na wo usitowa roho, na wo usangamidza wantru, na wo harimwa entsi yatru. Risirenge zinyambo rizikiyao na roho kila kuwahisha zisilawa. Risirenge zinyambo rizikiyao na uwade wa vavo usenda waherenga jarada. Vavo risimia irisala ini hususwani, risikusudia wa Komori, bali wa Ndzuani, bali wajau wakazi wa lijera la icuvette la Vinga Shanda, tsembe hu Dindri, haswa iDindri, mana Dindri, lerazini, maraiya wahadiwa. Maraiya wasikidziwa ntrongo wazikiyao Facebook. Maraiya wasitiliwa vocal za ntambo, ata kawasielewa, kawasamina amba unu uwade wa kolera, uwade wa hatwari, uwade utumpia. Ntrongo nyangu wakazi wa Dindri, de huose mihono ha maji na sabuni, de hudjizia risile zahula za mavareni kaza hifadhiwa. Rizie huvana emihono, wahidjo na ustambi, hausirie wala usone haya, utapilie wende lapitali, mana wahenda lapitali, utsopara utwabibu, utsozihiriwa upare shikali. Na ritawe zinyambo zo risikiyao, yo ntsohole yaola, yayo mabawa yaola, ya vani ya maji yatwa malalao, watukufu wa Dindri, de rikusudia wasi de wana wanyu, wasi de wananyanyu. Nimvoshile na marahaba mwananyangu Djanfar Bako na Swihu, afanya risala vozo za korongodza wakazi wa lijera, wakazi wa libavu, rege ya ridjo rikokoteze, risaidie zirisala zitolwao na matwabibu, risala zitolwao na uwana wa libavu, muono wananya wa diaspora, namna wajitoleya waendao mbio, ha zijitihadi za utsamba wahashirishe wakazi wa libavu. Muono zijitihadi zifanyiwao na matwabibu, vavo na ritsanganyihe vwadzima ha sontsi yatru. Na ritsanganyihe vwadzima, rielewe amba unu uwade, na uwade wa mwengi, uwade ritsoshinda ruwane nao, de hudunga zinyasi zitolwao na matwabibu, de hutawa zinyambo za mavareni, de hukia zo ikao de rambilwa ridjihifadhi na uwade, na Mwezi Mungu atsorihifadhi. Ha mwiso, isilazimu ani maraiya rihafadhihe, ya machancho ya huwane na ikolera, yasilazimu ani yafanyiwe, maraiya rifanye. Untsi de mtayi ule wa korongola amba mtru remwa pikira mhononi sindzano. Ini mauri de ile wantru wakorumia harimwa epolio. Mba wantru nose wa mwadalao, ile uhafadhihe, na Mwezi Mungu atsorihifadhi. Vavo risitumaini amba ka Mungu avendze, ya machancho au imitayi ya huwana na uwade wa kolera, wasi rilio tayari ritsaha rifanye na mdje murifanyie, ile rihafadhihe, mana wasi karisi tayari ya hufa. Wala karisi tayari ya ukamba rike wawade, na Mwezi Mungu atudjaanlie na wanyu wajau musike tayari ya hufa. Wala musike wawade ka Mungu avendze. Vavo machancho yani mitayi ini, wahifanya machancho yani harimwa pvandza la mezi 6, kaisanyisa amba vavo karisi lazimu ani rarenga zihadhari ya uose mihono, karisi lazimu ani yakamba vavo risilisha zitrongo rakofanya hudjihifadhi. Risijongia harimwa ziharusi, tsihale, yatsoka ndjema, rifanye ya machancho yani rontsi pia, ile ripare immunité wazungu warongoao. Mana vavo raifanya machancho, libungu kalitsoka na nguvu, na vavo kalitsoka na bari, ritsoshinda ruwane nalo ride hale rawana na icovid ka Mungu avendze. Vavo risitumaini amba ne mitayi itsongia ndziani tsihale, ya hudjihifadhi na uwade wa kolera. Unu tsi mtayi utsodhuruo wantru, be unu mtayi mauri de mitayi irumilwao. Unu sasa wana ile rakorema vana mba mtru asike handicapé, irongolwao polio, mba kusiremwa sindzano be usitiwa mwa gutu wa maji da hanyoni, ile rihifadhihe na libungu lini na ikali husiki, vavo uwade kautsoja na complication nyengi zile, amba crampe ihusiki, diarrhée nyengi, haraka, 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 be vavo itsoka, amba imikrobu ija be kaisina nguvu, dakika 2, 3, utsopara mwadalao ujo pare shikali, na Mwezi Mungu atsodjaanlia, rishinde ritowe uwade unu risiulague tsena harimwa entsi yatru. Mana msona mba kolera rangu yaja, palu irenge nguvu, typhoïde irenge nguvu, zihoma zangedzeha, mana wantru wa concentré hana kolera. Wantru wa concentré hana kolera, ipalu irenge bandza, mana wantru wa négligé hunu, mana wantru hafili hana ini. Vavo narielewa amba vwahija épidémie au pandémie, vavo voka na zangina zimenyihao. Vavo rontsi yatru naritsanganyihe vwadzima, riwane na mauwade yani, Mwezi Mungu atsorihifadhi, ahafadhi na intsi yatru. Ribushurie na khairi intsi na madhwamana ikao amba ni de warenga zidhwamana. Rangu ya magouverneur, Hata mao wale wamba nde watsoja waja watsaulwa wake madhwamana wasaidie uraisi wa idaula, na wao watsoja waja wake madhwamana wasaidie zi gouvernorat, mutsanganyihe pvwadzima ha usaidia intsi, ike mengoni mwa zifaliki ndjema za huunda intsi yatru zijue zibasauhe, na Mwezi Mungu atsojaalia aritowe harimwa zitaabu na usongefu, Mwezi Mungu ajaalie intsi yatru ike harimwa wema na amani na usalama. Ha mwiso risitosa wananya ratsanganyiha harimwa zimbawa za matangazo zini, na suhubushuria zihazi risifanyao, zihazi za faida, hazi za uongoza, hazi za uheledza maraiya. Mwezi Mungu atsorihifadhi, arunusuru, arijaalie rike mengoni mwa wantru ikao amba zini ritsangao harimwa intsi yatru zitsoka na faida na wasi, na wao walio harimwa intsi, na uwana watru, na wao watsojao. وما توفيقي إلا بالله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.